Soñ endi babam bir daa Ayvasılda oturmadı. İstedi Kavkaza kitmeye, no ana-babası esleydiler, ondan sebep qartları bıraqıp kitmedi. Seyitlerin Nijnegorske şin türmesi alçaq edi, anam meni yollay edi. Oynap var pencereye yaqın da babañ söylegenlerni maña söylersiñ. Öyle çıqtıq Ayvasıldan, mayısnıñ on sekizi epimiz yengil urbalarnen çıqtıq. Endi küz keldi. Epimize işleyirik sovhozda. Men osnovnoy obrezkada çalıştım küzde endi. Ayağımıza kiymeye ayaqqabımız yoq. Mına Ahtem Seydablayevniñ, rejissörniñ qarbabası biznen beraber işley edi. O mecbur oldı bize çarıqlar tikmeye. Bütün qızlara çarıq tikti. Dereklerge salğan çullarnen, çuvallarnen beraber ayaqlarımızı sarıp, öyle etip qışı çıqardıq. Yüzümler filislegen soñ, filis alıyırıq, rusçası oblomka. Epimiz öglüklerimizce oları toplay edik. Evge ketire edik, bir qaç qaşıq kukuruzını qoyup, ekşiçik begenip şorba yapıla edi. Ağır yıllar, ana öyle. Vetanıma kelgen vaqtım, bahtlı saydım kendimi, diz çöküp, Allaya yalvardım, maña beş yıldan ömür ver dep. Allama şükür, 30 yıldan ziyade ömür verdi maña.